Lumayan lah. Dapek pitih ngamen lah untuak kini. Eh, lai bapitih pado den tengok ko meh. Ngicik je nyo nak bapitih katiko dimintak utang ye. Ah, awas sama, awas sama. Eh, tak basuruak pitih lah. Mintak kapado yo. Ha, nanti lu. Den tobek-an pitihnyo dulu. Nyo pantang nampak pitih deh, padahal nyo bapitih, nyo beko manyalang jo ka den deh. Tobek-an pitih ka dulu ah. Lu, lu. Ah. Assalamualaikum. Yo. Hah? Angel tu. Tang. Oke. Kalau tak mau, mano suruah anak sekolah? Yo, tunggu lu. Oi, eh, Uni. Ah, duduk, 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 duduk. Duduk, duduk. Apo, Bang? Ondeh, Bu, ondeh, Bu, yo kono poniang Uni kini ka, Bu, ai, kono poniang Uni kini ka, Bu. Aja Uni ka. Ondeh. Kuciang Uni ka malahian, Bu, lapoi Uni pai USG kuciang bagai, Bu, ka rumah sakik dokter hewan namoe, Bu. Dikecek ne kuciang Uni re malintang anak sado, eh, Bu. Deh, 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 deh. Ah, gitu, ah. Deh, deh. Sudah tu nyo pula, baa caro, eh, dokter, bitu pulo nyo Uni Angel lah pula, baa caro, eh, lai bisa malahian normal kuciang Angel, ya kan. Yo ndak bisa deh, Bu. Kuciang ibu beko ka dioperasi nyo, Bu. Nyo deh, yo bono tambah kusuik nyo manangih nyo, Bu. Dah, tolong manangih nyo kuciang-kuciang deh. Tabok suasana. Tabok suasana. Yo lah, den ajo lah nan sedih. Nan mano ajo lah carito deh. Cubo kuciang ni. Ande, jadi kan itulah nyo, Bu, deh. Dikecek ne kuciang harus operasi nyo. Onde, kandang operasi re, bara lo biaya re, Bu, bara lo biaya re. Abih tu, ah. Anak bitu deh, Bu. Pitih Uni kan ado di Abu namo re, yo. Kok Abu bayia lah utang Abu ka Uni nan lah 4 taun re, Bu, kan ndak sabara namo deh re, untuak ka biaya operasi kuciang Uni re, Bu, ah. Mambono Uni, Bu, yo bono mambono pulo Uni, Bu, ah, mambono Uni. Ibo lo di kuciang Uni re, Bu. Lai ado pitih saketek ni. Ah. Ah, operasi lah kuciang Uni. Bari sadiko nyo bayia jo lah utang sado, eh, kan lai banyak pitih re kan. Iko untuak bali boreh. Bali. Alah, ado deh, bayia jo lah sado, eh. Nyo kuciang banyak biaya beko re. Bayia bali sotek, eh, bagai beko. Lah, lang bayia, den pulang deh. Pitih. Nan ka datang ndak ka den solang-solangan ang pitih lai, pangicuah ang kiro lai. Ado ang bapitih ndak bayia utang ang ka den deh. Manangih-nangih lai den mamintak pitih den ka ang dulu. Alah, ayo lah dong. Bisuak eh, ndak den solang-solangan ang deh. Ayo lah dong. Mutang-utang ang ka den dong. Ha, ambo lai. Mantap pa anak rancak kan. Kok bonus ka den lah. Bayia bungo utang ang patang. Eh, kama lah ka bautang lagi. Katahuan lah sontak.